מורי ורבותי, כל העדה הקדושה הנאספים פה לכבודו של מרן רבינו לכבוד הרמב"ם. ביי מיר איז דאס שנת תהא שנת אראנו פלאות. איך ווער פשוט נתפעל ווי איך זעה ווי דער רבי די סייעתא דשמיא וואס איך זעה יעדעס יאר ווי מען טרעפט אינעם רבינ'ס עולם הים התורה די עולם השיחות הקודש רמזים ווי דער רבי איז מרמז לעבט מיטן זמן. ר' שמואל גוטמאן זאל זיין געזונט און שטארק קאלט מיר און איז מודיע אז ס'גייט זיין א סיום הרמב"ם די פערציגסטע סיום ס'וועט זיין פונקט ג' תמוז רבותי ג' תמוז כאפט יעדע הארץ א ציטער וואס דאס איז טייטש ג' תמוז אבער אינעם רבינ'ס שיחות פארנעמט עס גאר א חשוב פלאץ און גאר א חשוב'ע חשיבות דער טאג ג' תמוז. מ'קוקט דורך דעם רבינ'ס שיחות האב איך געטראפן א ים מיט זאכן נאר כ'מוז מיך מצמצם זיין אין אפאר מינוט די גאנצע זאך. ג' תמוז תשמ"ה שבת פרשת קרח הייבט אן רעדט דער רבי ארום דער טאג איז א יום זכאי א יום מיוחד דער רבי דערמאנט דא צוויי זאכן איינס דאס איז די אתחלתא דגאולתא פונעם חג הגאולה פון י"ב און י"ג תמוז פונעם פריערדיגן רעבן זכר צדיק וקדוש לברכה. וואס מען ווייסט, יעדער איינער ווייסט דאס, אז ג' תמוז האט מען דעם רעבן מודיע געוועזן ארויסצוגיין פון תפיסה, און דעמאלטס האט מען אים געהייסן, די גאנצע השתלשלות הענינים, צו גיין אויף צען, פאר קודם 10 יאר, נאכדעם דריי יאר, קיין קאסטראמא, און דעם טאג איז ער באפרייט געווארן לכאורה פון תפיסה, אפילו י"ב י"ג האט ער באקומען דעם צו השחרור אז ער קען אינגאנצן ארויסגיין פון קאסטראמא אויכעט. אבער ג' תמוז איז דער גרויסער טאג, דער רבי לייגט צו, סדר עולם רבה ברענגט אראפ אז יהושע אין גבעון ווען ער האט געזאגט לשמש דום איז דאס געוועזן ג' תמוז, דעם טאג האט יהושע מודיע געוועזן אז דער זון גייט נישט אונטער, רבותי, ס'כאפט אונז אביסל א ציטער וואס דאס דערמאנט אונז אז דער טאג ג' תמוז שיינט די זון און ס'שיינט און ס'גייט נישט אונטער און ס'ווערט נישט חושך, ס'לעבט און ס'שיינט נאך ווייטער און ווייטער אויף די גאנצע וועלט. וואס האט א שייכות צום רמב"ם מיוחד איז, דער רבי ברענגט אראפ א ילקוט שמעוני, וואו די ילקוט שמעוני זאגט אז יהושע האט געוויזן לגלגל חמה ספר משנה תורה, משנה תורה ווי אונז האלט מיר יעצט דעם סיום, האט דער יהושע געוויזן פארן ספר האט אים געזאגט כשם שאנחנו לא דממנו אונז זעמיר נישט שטיל געווארן אונז האמיר דאס א גאנצע צייט געלערנט, בעט איך דיך דו שמש גיי אויך נישט אונטער, אין די שיחות תש"מ, אין די שיחות תשכ"ב, תשכ"ז, רעדט דער רבי אז יעצט איז שנת הארבעים פון תרפ"ז, דעמאלטס איז די יאר וואס ער גייט אריבער, וואס דעמאלטס איז ענוש קאים על דעת רבו, און דער רבי איז עס זייער מרחיב אז דאס דארף מרחיב זיין און מער אויפלעבן די פעולות, און מער מיט א געוואלדיגע התלהבות, איך בין זיכער אז דער רבי האט עס געמיינט יעצט אויכעט, רמזים אויף רמזים איז פיל, לדוגמא איך דערמאן מיך יעצט, דער רבי דערמאנט זייער ווייניג אין זיינע שיחות דעם פסוק אין ישעי' וואס אין דעם ענדיגט מען דעם רמב"ם, וואס דער פסוק שטייט דארט ומלאה הארץ דעה את ה' את הוי' כמים לים מכסים, איר ווייסט ווען דער רבי דערמאנט עס? אינטערעסאנט, דער רבי דערמאנט עס תשכ"ב אויף די שיחות פון י"ג תמוז. ס'טייטש י"ג תמוז דערמאנט דער רבי ארבעים, ג' תמוז דערמאנט דער רבי דעם פסוק פון סיום הרמב"ם, כאילו דער רבי לעבט מיט אונז און ער האלט עס אלץ סייעתא דשמיא, אז מען גייט אויף זיין וועג האט מען סייעתא דשמיא, מען זעט און מען טרעפט זיך אז דער רבי האט דאס אלעס אונז אינזין געהאט, משנה תורה, סיום הרמב"ם, שנת ארבעים, יום זכאי, יום מיוחד, ווי אונז קוקט מען נאר, מען קען נאך אסאך מאריך זיין, אבער וואס זאל איך טון, ר' שמואל האט מיך באגרעניצט אז מען טאר נישט רעדן מער ווי דריי פיר מינוט די גאנצע שמועס, דערפאר וועל איך אויך נישט מרחיב זיין און אויך נישט פארברענגען, נאר אזוי ווי ס'איז א ענין יעצט דעם טאג וויל איך דערציילן א סיפור, א סיפור קען מען דאך דערציילן, די מעשה האט דערציילט דער באוויסטער ראש ישיבה אין חב"ד אין ראשון לציון הרב הגאון החסיד ר' שאול בראק, ר' שאול בראק האט דערציילט, ביים אלטן רעבן דער הייליגער תניא איז ער געקומען צו פארן א חסיד, א מלמד, וואס זיין בעל הבית איז געווען א גרויסער עושר אבער נעבעך נישט געהאט קיין קינדער, האט דעם חסיד געברענגט זיין בעל הבית קומען ביים רעבן בעטן א ישועה, ער איז צוגעקומען צום רעבן און זיך מזכיר געוועזן, און דער הייליגער תניא ענפערט אים, איך קען דיר נישט העלפן, נישט געזאגט פארוואס, פאר אריבער צו ר' שלמה קארלין, אפשר וועט ער דיר קענען העלפן. דער איד האט נישט געוואלט אזוי פארן און דער חסיד זאגט אים אז דער רבי זאגט פארט מען. ער איז אריבער געגאנגען. אנגעקומען צו ר' שלמה קארלינער, ר' שלמה קארלינער זאגט אויך עס איז מיר זייער שווער, אבער ווארט דא אפאר טעג. ס'גייט אדורך א טאג צוויי, ס'קומט אן פונקט כ' טבת ביינאכט, קומט ר' שלמה קארלינער אריבער צו דעם איד און וועקט אים אויף און ער זאגט אים, יעצט קענסטו האבן א ישועה, אבער זאלסט וויסן דאס קאסט 1600 רובל. דער איד האט זיך נישט געכאפט, 1600 רובל אזא סכום? ער מוז גיין קודם פרעגן די משפחה, ער וויל אהיימפארן זיך דורכשמועסן מיט זיין ווייב. און ער פארט אהיים און ער שמועסט זיך דורך און די ווייב זאגט אים, 1600 רובל איז א גרויסער סכום, אבער כלפי וואסער אונזער לעבן האט נישט קיין טעם, אונז האבן נישט קיין קינדער, וויאזוי קען מען עס אזוי האלטן? דערפאר געב עס אבי אונז זאל מיר האבן א ישועה. דער איד לויפט צוריק און ער קומט אן א טאג צוויי קיין קארלין, רבי שלמה קארלינער זאגט אים, פארשפעטיגט, דעמאלטס האב איך געקענט און יעצט קען איך שוין נישט. דער איד איז געווארן זייער צובראכן, און דער חסיד האט אים געזאגט, קום לאמיר צוריקפארן צום תניא לאמיר עס דורכשמועסן. צוקומען צום אלטן רעבן, אנקומען צום הייליגן תניא, זאגט אים דער תניא, איך וועל דיר זאגן וואס דא גייט פאר. דער איד האט פארשעמט, האט אמאל גורם זילותא דתלמיד חכם פאר ר' יששכר בער פון ליובאוויטש, דאס איז געוועזן א רבי פונעם בעל התניא, רופט אים מורי ורבי, עס ווערט דערמאנט אין בית רבי, רופט אים מורי ורבי. די גמרא זאגט אין שבת דף קי"ט, זילותא דתלמיד חכם זאגט די גמרא, האט נישט קיין רפואה למכתו. נאר וואס דען? דער רמב"ם אין פרק ג' הלכות חובל ומזיק זאגט דער רמב"ם אז מען פירט זיך בזמן הזה מיט א ליטרא של זהב קען מען יא אראפנעמען די קפידה, וכן נוהגין באנשי ספרד. מאידך, דער רמ"א אין יורה דעה און דער ש"ך אין חושן משפט זאגן אז אלע פוסקים קריגן זיך אויפן רמב"ם. אויב אזוי זאגט דער רבי ר' שלמה קארלינער האט געלערנט רמב"ם, אין דעם יארצייט פונעם רמב"ם וואס דאס איז געוועזן כ' טבת האט ער געמאכט א סיום הרמב"ם, אין דעם טאג האט ער געקענט פסק'ענען אין הימל ווי דער רמב"ם, האט ער אויסגערעכנט אז א ליטרא של זהב איז 1600 רובל, יעצט דעם טאג קען מען פועל'ן, היות אז אריבער דעם טאג האט ער פארשפילט די ישועה. מורי ורבותי, אונז זעמער אין דעם גרויסן טאג ג' תמוז, אונז פאלג מיר דעם רעבן, אונז טוט מאכן א סיום הרמב"ם, זאל מען זכיות, דעם טאג קען מען פועל'ן און זיך אויסרופן אלע ישועות און רפואות, ווי דער רבי דערציילט אז דער פריערדיגער רבי בשעת ער איז געפארן קיין קאסטאראמא, פאר ער איז ארויסגעפארן מיט די באן, האט דער רבי געזאגט דעם פסוק כי הוא ה' הוי' אלקינו עמנו כאשר היה עם אבותינו אל יעזבנו ואל יטשנו, בעט מען זיך אונז אויכעט, אונז זיצן מיר אויף דעם מקום קדוש לעבן דעם הייליגן פענסטער ווי אונז האבן אזויפיל געשעפט און וועלן מיר נאך ווייטער שעפן אם ירצה השם, זאג מיר צו אונז זאל מיר מקבל זיין אויף אונז, אונז פאלג מיר און אונז לערן מיר דעם רמב"ם, און אין דעם זכות וועט עס זיין אונז א מליץ יושר אויף רפואות און ישועות, און זוכה זיין צו התגלות מלך המשיח בקרוב ממש אמן כן יהי רצון.